Паян Шупашкар районӗнчи прокуратура ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн хута ячӗҫ. Ун ҫине Чӑваш Енӗн пӗрремӗш прокурорӗн Александр Лбовӑн асӑну хӑмине вырнаҫтарчӗҫ. Кукеҫ поселокӗнче вырнаҫнӑ Шупашкар районӗн прокуратура ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн тепӗр хут уҫрӗҫ. Кунта вӑй хуракансемпе килекенсем валли хӑтлӑ пӳлӗмсем туса панӑ. Ҫӗнетиччен ҫак ҫурт кивӗччӗ вӑл. Ҫынсем иртсе кайсассӑн та шутлатчӗҫ. Неужели прокуратура ҫакӑн пек кивӗ ҫуртра ӗҫлет? Неужели ремонт та тӑваймасть тесен. Халӗ пирӗн унта ҫӗнӗ ограда, облицовка, шалта та пӗтӗмпех хитре, кабинетсем. Пӗтӗмпех вӑл ҫак ремонт хыҫҫӑн те. Ҫынсем те халь, прокурорсем, лайӑхрах ӗҫлемен те. Каждый хӑйӗн кабинет пур, компьютер пур. Ну, ӗҫлес пать. Ҫавӑн пекех юсаса ҫӗнетнӗ ҫурт ҫине чӑвашсен пӗрремӗш прокурорӗн Александр Лбовӑн асӑну хӑмине вырнаҫтарчӗҫ. Александр Лбов 1886 ҫулхи ноябрӗн 18-мӗшӗнче Шупашкар районӗн Чӑрӑшкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1906 ҫулта Шупашкарти хула училищинче пӗлӳ илет. Ун хыҫҫӑн Мускавра халӑх комиссариачӗ ҫумӗнчи аслӑ юридици курсӗнче вӗренет. 1908 ҫулта СССР тесе Александр Петровича Ҫӗпӗре ӑсатаҫҫӗ. 1917 ҫулта ирӗке кӑларнӑ хыҫҫӑн Хыпар хаҫатра ӗҫлеме тытӑнать. Ун хыҫҫӑн Канаш хаҫатӑн тӗп редакторне лартаҫҫӗ. 1921 ҫултан пуҫласа 1928 ҫулччен Александр Лбов юстици халӑх комиссариачӗпе республика прокурорӗ пулса вӑй хурать. 1937 ҫулта Александр Петровича репрессилеҫҫӗ. 1956 ҫулта вӑл каялла Чӑваш Ене таврӑнать. Александр Лбовӑн пурнӑҫӗ темле йывӑр пулсан та ҫынлӑха ҫухатман вӑл. Ҫамрӑкпа ҫамрӑк пек, ватӑпа ватӑ пек пулнӑ тесе аса илеҫҫӗ тӑванӗсем. Лайӑх ҫын пулнӑ вӑл питӗ, ҫемҫе кӑмӑллӑ пулнӑ питӗ. Но ун пурнӑҫӗне калас-тӑк каласа пӗтерес ҫук ӗнтӗ, конечно. Тӑванӗсемпе те лайӑх калаҫнӑ. Ун хӗрӗсем те пин патра пулнӑ. Карточки те пур пин патра. Хӗрӗ Эльвира ятлӑ пулнӑ, упӑшки ик ача тӑраҫҫӗ. Ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Александр Лбова хӑй вӑхӑтӗнче Ӗҫ те Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. Паянах ӑна асӑнса Кӳкеҫре наукӑпа практика конференци ирттерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.